Wel, manera nos a permiti nos televidentenan, nos ta en bibo for di San Nicolas, unda cu Aishel y Speed ta einan pendiente pa e conferencia di e, bueno, e momento historico cu ta bay tuma lugar. Sí, adelante, colegas. Danki un biaha mas, coleganan na studio y tambe televidentenan di ADV Canal G5. Un biaha mas nos ta bibo y directo for di San Nicolas den e pleno celebracion di Carubbian Festival hunto cu mi colega Aishel Simon y caminda cu den e proximo rato nos lo bay ta testigo di e firmamento di e MOU pa loke ta bira e futuro Five Star Hotel na San Nicolas. Señor Don Pablo Piñero ya caba ta aki presente, esey ta doño di e hotel di Bahia Principe, cadenanan di hotel Bahia Principe y den e proximo minuutnan sigur ya caba nan ta aki, nan ta combersando un rato, climatisando un tiki cu esnan cu ta aki pa asina nos por Bai over tambe djis aki rato pa trece tur informacion y e ideanan cu nan tin tras di construccion di un hotel den un area cu kisas nunca antes nos a conoce un hotel pero cu den e plan di gobernacion actual semper tabata deseonan pa promove e area aki. Aisha. Correcto, Speed. Nos tin cu menciona tambe aparte di e hotel e ta lo bira un mall tambe cu lo bin pariba di brug y sigur esaki ta un logro grandi pa manera cu ya caba bo a menciona. Pa locual ta trata e vision di Gabinete Mike Eman dos pa conberti San Nicolas den un di dos capital turistico. Nos tin cu bisa manera cu Speed ya ba menciona cu e famia Piñero ta akinan, e mandatario ta nan en cuestion tambe ya caba ta presente, esta señor Minister Otmar Oduber, tambe señor Minister Mike de Meza y asina tambe nos por bisa demas parlamentarionan tambe ta ey y miembronan di prensa tambe tur ta akinan presente en espera di un momento sigur grandi pa locual ta trata e E districto di San Nicolas. Mientras tanto nos mira tambe e representante legal di e famia Piñero aki na Aruba cu ta Meester Ronnie Weeks kende ta esun cu a acerca gobierno na prome instante hunto cu e grupo aki pa asina nan por mustra nan interes pa traha un hotel na San Nicolas y gobierno no a duda of nan keda traha un hotel den e caso aki hotel y gobierno den e caso aki segun mi a bisa nan a propone nan bo sa San Nicolas ta un bon area e area aki nos ke bay Promote un poco, boost-e y awor aki e coba asina leu cu hasta, mi sa berdad, nan tin plannan pa bay hasta mil camber. Mi no sa te con leu gobierno lo permiti esaki, pero den nan plan y nan tin tur cos cla, nan mes tin nan placa, nan no ta pidi garantia di nada, nan mes tin nan cen cla pa cuminsa construi. Ta cuestion di haya e cooperacion necesario di tur e departamentonan cu semper tin biaha sa causa e tardansa pa ranca sali cu e proyecto aki. Pues e ta un inversion hopi grandi. Asina mes, un inversion manera nos a menciona un rato pasa, di entre ochenta pa shen miyon dollar y manera cu Speed a menciona nan ta amplia e cantidad di camber, nan ta cuminsa cu 350 camber, den di dos fase nan lo amplia esaki cu 250 camber mas y sigur asina nan lo sigui expande y sigur nos tin cu menciona un hotel tambe all inclusive cu lo bini pa pariba di brug. I nos a mira tambe representantenan di AHATA awe, e CEO di ata, tur awe ta parti di loke ta e okashon hopi grandi pa San Nicolas. Mi ta kere awe San Nicolas ta ku un extra smile ariba nan kara pasobra e proyekto aki mi a mira, bo sa Aishel, hopi biaha diferente intentonan pa konstrui hotel. Mi a mira blòkinan wòrdu poni na vários biaha te ku e blòkinan no ta ei mas. Pero mi ta mira ku hendenan aki tin potensial, nan tin varios hotel kaba, hopi. Korekto. Nos a komprendé ku nan tin diferente hotel elite na Santo Domingo, tambe na Mexico, pues mi ta kere ku esaki en bèrdat un potensial grandi i sigur nan ta un nan ta un kadena serio i un kadena grandi ku lo por brinda Aruba e e klase di turismo ku Aruba ta desea. Hendenan ku nan mes ta yena nan hotel, no ta kuestion ku nan ta bin nan lo bai hòrta otro hendenan, no, nan tin nan focus ariba sierto tipo di turista, di guest, anto e guestnan aki asta ta keda ripití den un òf otro hotel ku nan tin kaba i esei ta loke tambe ta bai bira algu adishonal pasobra ku 350 kamber pa kuminsá i mesora pa ranka sali di dos fase ku otro 300 y pico camber pa yega na por ahí 600. E ultimo bishita na Republica Dominicana tanto di Minister Mike de Meza como tambe Minister Otmar Oduber hasta e hende aki ta tin un plan pa bay over na yega na 1000 camber. Pero mi ta kere enan gobierno ta wanta un rato pasobra mi ta kere nan ta bay duna nan por ta e chance pa cuminsa cu e prome. Fase y di dos fase por ta un maximo di 7 camber y despues nos bay con cos lo desaroya. Sigur algo grandi y ta un discusion tambe si e mall lo bin den area aki of e mall lo bin rond di hotel mes. Esey tambe ta algo cu ta wordo evalua na e momento aki, pero hopi cos awor papia, manera cu minister Otmar Oduber y minister Mike de Meza yega for di Republica Dominicana algun siman pasa, nan a sinta mesora cu nan colega minister Benny Sevinger, asina fiha un tiki mas ariba e localidad, e locacion, precies unda e hotel ta wordo construi. Un cos sigur, e ta hopi cerca di Baby Beach, e banda den area ey den curason di Sero Colorado. Al sigur nos tin cu mira precisamente con esaki lo keda, pero nos tin un potencial grandi lo caba dia entre october 2016, esaki ta locual cu nan tin premira y benta di camber tambe lo cuminsa 6 luna prome cu e apertura oficial di hotel aki, pero sigur un potencial grandi e hotel aki tin pa locual ta trata trece e turismo di calidad 5 strea pa Aruba. Nos ta bay nos pa un mandatario nan aki cu nan pa nos combersa cu ne, of señor Piñero mes, mi grabador. Of señor Piñero mes, pa nos por combersa cu ne ariba e ocasion aki. Nos ta en bibo aki for di San Nicolas. Caminda, señor Don Pablo Piñero. Piñero. Buenas noches. Buenas Estamos noches. Aquí en vivo con el canal 15 de ATV para traer la información y los intereses de ustedes para construir un hotel en Aruba y en una área quizás que todavía es virgen. Bueno, el área que nos han asignado es un área muy bonita, que es el área de Bay Beach, Bay Beach, y ahí es muy difícil construir un hotel, pero lo hemos hecho para hacer un hotel muy bonito, grande, y que será posiblemente un hotel muy emblemático en todo Aruba. Es un hotel luxury, de lujo, y es de la gama más alta de nuestros hoteles y estamos convencidos de que el pueblo de Aruba quedará muy contento porque va a ser un hotel precioso, seguro. Ya, y la parte financiera ya está todo listo, está aprobado. La parte financiera, el dinero lo tengo, las ideas las tengo, la gente la tengo, solo espero que me terminen la documentación de aquí para empezar. Yo quiero empezar el hotel en año y medio, pero necesito que las autoridades vayan más rápidas. Más rápido. El dinero está, o sea, no hay ningún problema. ¿Cuántas fases van a tener? Van a tener tres fases.